Na wetin dey happen now? Eh? Why e just be say death, death everywhere? Person just tire. Another general overseer, popular one at that, wey get big church for Lagos, na e just go few hours ago. Fellow Nigerians, make we carry light look this matter well well. Abi na okoro drive us enter house? Na e just dey finish people anyhow for that Nigeria? Because my friend from Senegal, she make me understand say okoro drive us enter house don dey finish dem for Senegal. E say before dem know say na okoro drive us enter house, e say water don pass garri. Abeg, my people, make una still look this matter well well. Make una still try, make una check am whether na okoro drive us enter house before too much water go pass under the bridge o. Na wetin really dey happen? Abi we go come pray for forgiveness, or wetin we go do so that this death, you know, olden days, if death too much like this, dem say dem wan appease the gods. So we all need to gather together, make we see where we for wrong our Almighty God. If na mercy, make we ask for mercy, because this one too much. Since this year, 2021, if you say make we begin dey count pastor, general overseer wey don go, how many we go fit count? We never even talk about individual, abi na the actors and actress. Where are we going? Don't we see am o? To Dream with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time or you just dey get post for YouTube, you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. Thank you so much for coming around again and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na Pidgin English we take dey knack our tori for here. We no just dey here to talk talk, but if you share this video, I believe together we'll save someone. Today's story, we wan talk about one general overseer, one popular one wey be say e get big church for Lagos. Wetin dey happen now, my people? Abeg, e dey important make we dey take care of our health, especially pastors. I know say pastors, some good one dey, some bad one dey, but some good pastors, some pastors, they no dey care about their health. They just dey pray, dey eat, dey pray for people. They no dey even dey wan go for checkup. I don't know what you guys think. E good maybe say sometimes make we still dey go for checkup. Even if say crowd surround us, some people dem dey too busy, busy to the extent that dem no go even know say dem dey feel headache until the headache don break dem down, say dem no fit waka. Before dem come remember say, ah, dem really dey feel headache. Dem come dey find hospital wey dem wan go. The general overseer wey be say him die so, na one popular one wey be say e get church for Lagos. The name of the church na Victorious Ministry Church. Na the general overseer na just die. According to the news wey we hear, they say e die for heart disease. They say na London na e for die, as e dey take treatment for the heart problem wey e get. Na so e just take RIP. May his soul rest in perfect peace. May Almighty God give his family the strength to bear this great loss. You see wetin we dey try talk here? Make we dey try, make we dey take care of our health. Make we dey go control ourselves. If you look most pastors wey be say dem don die this period, either na heart problem or high blood pressure or one thing, one thing. Na wetin wey be say we go fit avoid. But some pastors, because of the crowd wey be say dey surround them, they no even dey get time for their self. They no dey get time to say make dem still go check up until the thing don break them down. No be only pastors o, even some people too, some businessmen, some people, even some people wey dey this obodo oyibo. Some of us wey still get the opportunity for here to even go sef, no be so we wan pay o, but e go dey hard us due to the way we take grow up for Africa. You understand? But e dey important say make we dey take care of our health. You understand? Because the way people take dey die nowadays, we no know wetin dey happen. We no know. We pray may Almighty God give us long life. Make we no labour in vain. Make we carry our children children. Make God protect us, make we no still bury our children. You wey dey watch me right now, God go protect you, protect all of us. Make we grow old to 120 years. If you get the strength, we go continue again in Jesus' name. Amen. So this life, there is nothing in this life. That's why TB Joshua say, take that very day as if say na your last day. Na the powerful message wey TB Joshua leave before he comot. This is the message from Jesus. The Christian does not consider death to be his end, but the end of his trouble, the end of tribulation. Whether you die young or old, no matter the nature of death, death is sure to come. What matter is the grace to continue living hereafter. Viewers, what matter is the grace to continue living hereafter. We need to be sure that we are ready to depart. Are you ready? Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? I will be ready. I will be ready. I will be ready when the Lord shall come. I will be ready. I will be ready. I will be ready when the Lord shall come. Will you be ready? Are you ready? That is the question. Continue to trust in God is the only way to get ready for the thing we are not ready for. Trust and obey. There's no other way to be happy in Jesus. Trust and obey. Continue to trust in the Lord is the only way to get ready for the thing we are not ready for. The question you need to ask yourself, are you living each day as if it were your last? That is a question. Are you living each day as if it were your last? How are you using your life? I mean, how are you spending your life? Because the greatest way to use life is to spend it on something that will outlive it. For instance, to love someone more dearly every day. When you look around you, you see someone who is in need of your love. You will see someone who is in need of your help. You will see someone who is in need of your strength. You will see someone who is in need of your time. To help a wandering child find his way. I mean, to help widowers, orphan, the less privileged, and the unsaved. To follow truth, like the book of John 14, verse 6. As blind men long for light, to keep our heart fit for his holy sight and answer when he calls. This is our task. Let me leave you with a million words. Live each day as if it were your last. Someday, you will be right. Emmanuel. Because if you really look into this life, nothing dey for inside. I just pray may God protect and guide all of us in Jesus' name. Amen. And please, make we try to dey check on our health. Very important. So my people, I would like to stop this my video for here. I don't know what you guys think about this video. Please drop your comment down there. Your comment is very, very important. We are not just here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will also change situation of things. If you share this video, I believe you're gonna save someone today. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you through dreams, bright life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see you through.